Ang programang ito ay naglalaman ng rated SPG. Maring may masiselang tema, lengguwahe, karasan, sexual, horror, o droga. Horror o droga. Diba? Na di angkop sa mga ampep na nanonood. Ay, kamali! Okay, na dapat inapitas ka padawag. Apo banda. Alright, magandang kami po sa ating lahat. Sa lahat po ng mga dumalo ng last night ni Jaja. Kada kinikay na po nga gabil, 80 raffle ticket available pa yung kakabsat. Damdama pa si Dapo 10:30 ag raffle tayo. Kas kinunak no sino ti mabunot, isa runot tayo nga dagos. Dagiti kahit na pong agsugal kay laing, ingana at akwar tayo. Ken kasamet apo kaya itong ay mga kada kayo, nga bawal tibin na langan. Ken kasamet dagiti itong kakabsat pakibantayan nyo. Dati may isang suksugal, Regine tinagan na madingag totong. Ay, charot. Joke lang ma. Alright, nagiti kaya na pong ang sugal nga wan tilamisaan na mag-iba ka kailangan po tilamisaan. Taikanta kaya po tilamisaan, mabalin nga round table, long table, short table, with no table of content. Ganas, di ba? Kaya nariga mo tapo no talaga nga nakanalidliday tayo magamin. Kaya kasama tapo nga kay kong kablaawan, dagiti amin apo nga chismosa nga datatta ditoy nga rabii. Kadagiti amin kaklase ni apong kung nga bakit nga man namay. Anta, nabanggit namin na apong kung bakit idi, ado ka no ti kakadwa na ti San Mateo. Taday di may isa ka no nga bakit, nga nang sursuro kanya da idi tagat to'y San Mateo. Adat to'y ka no dagiti kapiksaan. Dagay ka no mangyayakar iti ukol-ukol ya panda muging. Darat to'y ka no. Kan kas makita, apo kagawad, sikat, ito'y ka nga mismo nga barangay. Ay bagong sikat. Kahit nakas pangariga naman po, dadagi barangay official, si dayto nga barangay, Daramuangan Sur. Kahit adu apo ti makitak nga qualified nga mabalintay nga isarek ti tupad ditoy. Kas makitak ti pagrupaan dagiti babae, qualified kayo, tanalalabaga dagiti rupayo. Amuyo dagiti may isarek ti tupad, dagiti naka-rejuvenating. Tamalasin mo, dagiti napalabas nga iti napalabas apo nga pa nagsasaot ti tupad. Di ba nagpicture da lang. Aday gamda nga sako, day gamda nga walis, nagpicture da lang, nagsahodan. Tata ti barbaro apo nga patakaran, dagiti may sereg ti tupad, dapat kano nalabaga tarupam. Tamakita da, no ti unag ti may nga Domingo, nagpekas, nagtrabaho ka. Asino apo ti sumreg? Ay! Ala anakan mo sa bali mo labasit kasaka mo lanay gisa nga udangin. Nalablabaga bay day tarupa mo ngam day gisabong nga intod datatay jaunegain. Dik amo no rejuvenating ti ginamit mo no Scotch Brite. Diba? Okay, so mangipay kami pala balog ti Ilocano ko. So kan kasamit kumari kira agbiro ka damdama ti lalaki ngagbalin nga kantaak dito tingakit sa payla kumata dayti grupo nga inalada apo kadwa ni inang guada ket komedyante nga bandahang kay mop-open apo kay masaksaktan no kas pangarigan man mapasaktan kayo hanga napintas dagiti panagdengegyo dagiti joke ko ket balak dak apo nga tambangan wenno patayen di tarwar tuno gawi dak itapay laeng ibagak kada kayo hanyo nga maaramid dayta apay ko nayo dayti mismo nagtaderak ituya nga maturugen. Ngiti mabangan niya pa iti tarwar. Kan kasamat daytoy gamin barangay nga Daramuangan Sur daytoy ti barangay iti San Mateo nga mununa nga nagpasyaran idi nga nakabita ka na po ti kristal ti ubet ko. Kan kadagiti agsugsugal no kaya iyo nga maswertian kayo di rabii nagtugtog na di kawayan aji lakay agyamyaman tanangabak apo ti 30,000 ti punan nala limagasot. Takunak kanya na manong no kaya mga baka bago ka agsugal umasadeg ka kanyak. Tayo lalaki nga unaudi nga nangigam dahi ti kanawan nga ukol-ukol ko nangabak. Kasano ngay ading no kanigid may ganak kunana makumatos ka. So di ginaudi nga nangigam ti kanigid ko dapat lagi ICU.
Di pa'y nakaririing. Alright, so ituloy tayo ng mga po, mga ipay kayo managiti. Request na po ni Inang Guada gamin dagiti no daman nagiti religious apo nga tattao dito nga medyo hanga napinta si panagdengdengag da nang runa apo kasi aming okasyon na po papanak. Kayat da po naragsak iso nga in-invite dak. Kahit ko nga makasangit Daniel. Kayat ko mga apo nga naragsak titong galmaysa. Tasyak apo, madamamot lang apo nga nagdagsintirik nakitata. Amo ni kumari kay Rara da ito eh. Di tatang ko apo madama. At danjay punerarya. Balsamador gamin sunat jay. Di ba? Nagragsak. Waras kay nga katawa kay nga katawa dita. Sukso day kadwayo. Apeng ita nagulimo ni inang ko nga Regine. Hanga mag-agkuskusi gamin. Wan kaya na dayta. Sige nga ron. Mangipay kami pala dagiti Ilocano song sana agsubli damdama. Kaya tulit ka po no mga alakti may isang lalaki damdama apo. Ngagbalin nga kapisi ti puso kon iyawig kon apo ijay Alicia. Nagswerte no dagadaramwang ansur apo ti agbalin nga mununa nga kapisi ti puso ni Inang Guada. Nagagetak ada trabaho or kasano da urnong ko, ada lugan ko, ada mabasit nga sanikwak kakapsat. Hangko nga pagtatrabahon, hangko nga paglablabaan, paglutwan, ada laon nagtibalay. Kanang nangrunahan ko mga pakpakanan. Patayek tibisen. Nagswerte mo ta nawan trabaho na pakanam. Lasunak ata pakinabangak tay abuloy na. Naklang, di ba? Nagragsak. Dagiti yung mga abak mabalim mga mang kabel kay teori basi lang manulang mo day taba 50 no talaga nga marinayo nga na may napintas ti performance may ngamnoong kay mangri na makauma kayo. Kadagiti nawarasan ba amin apo ti sopas? Kadagiti hanapo nga nawarasan kay madanagan da kayo ti priority ton bigat. When ta 250 lang apo dayjay styro nga ginatang da. Kati imay na kilas night 357. At dati 127 apong hanga na ikan. Ay mano. Basta 100 plus nga hanga na ikan apo. Da kayo ti priority ti rubigat nagado pa ginerwar. Na nagaduda nga sumali ti raffle nga talaga. Damdama, bunutan tayo damdaman ti raffle draw tayo. Ana. Okay, so ulit kumari kira man kita kati lalaki ang kanta damdaman. Syempre the premyo na sponsored by Oo. Sige, kaya tayo damdaman po ti lalaki ang kanta ni Inang Guada. 5 has? Oh, 500. Premyo ti lalaki doon naman po mulpasag kanta mga lasing may isang lalaki Gurore ka ba Daniel? Tani Inang Guada kan kasparingan apo dagiti mawarwarasan ti so hangka pay lamang iwarwar si ti sangwanan nga lamisa anding tatati na magsusugol ka 330 pay latong da. Ay adong. Apo kinabilan ng kadagos ang apulo. On. Apay umo ni Mami Regina na pa naman bakutan. Na imakar talaga sa bali gamin kanot ko nana. Hapay nga nagtodas 300 inuwarnan. Haan masarangan kami yung spotlight. Alright, madali mo na sa lahat na parang naging namin ang mga lalaki katagasan Mateo. No siya tuti agasawa piniyeng tutaga San Mateo dadakal tibutuyo no siya tuti agayat piniyeng tut lalaki ala orat ay pinaorat nalainga dumilpan nagimasay ay wen kutkudin kumagat kutkudin nagatel ari kapem nagtinutinil itaem kutun nangarap nakel it was done in San Mateo barangay yung adaramuangan sur papakat sigurado nga chismosa no siya tuti agasa
tutay adot kuwartana uray bakit kanaka am-ampet akpay sukay kun-kunada uray bakit masulik agwa ay kukude ay kumayet kena ay wen kukude kumangat kukude nagatel ari kapem na tibo-tibo kinaem kutun nakaratakel ay kagat na alumabaga nakagat katal akas lakira and them all trentan tidim moksol. Yes, umasa kayo mga nagabi po sa ating lahat. Happy Fiesta Barangay Narabuangan Sur! Happy Fiesta po! Ah? Ay, last night. Sorry po. Namong Fiesta. Namong Fiesta. I went kutudem kumagat kutudem nagatel ari kapem na tibo-tibo kel kinaem kutun nagadagdakel ay kagat na alumabaga nakagat katel agas laaba and them all kuton tital-talo and five little monkey humpy-dumpy mama ko na doktor and the doctor said pagbilang kong tatlo na katagon na kayo tayo kong nakaupo subukan yung tumayo I wanna be a tutubi at twinkle star how di Carabao di batuten yo may nyaw ni nanang mo nakaungaw-ngaw ang aming anak kaukaw tay pipit nakit suksok apay